Na wakwata no ũithi vandũ vala kwa, ethĩwa ndwĩ na smartphone, ithi kwa cyber. Ũithi ũiprint na ũitumbĩthĩw'a, na wĩtha wĩ na permit yaku kw'okonĩ. Na maybe invoice ĩno mũtandĩthya ũkũtũmĩwa, eh? Yĩna information yĩva na yĩva? Invoice ya mũtandĩthya yĩthaa yĩna business number, yambĩĩe na BC, business number. Yĩthaa yĩna koti ũla ũtaĩtwe, na yo, o vau nthĩ yĩna o kĩsio, yĩthaa yĩna description ya ũtandĩthya ũla wĩ naw'o. Etha no single business permit hotel ĩketha yĩandĩkĩtwe, kwoou nũtonya kũmanya kana business permit yaku nĩ nzeo. Etha ve na ĩkosa, nĩvo ũtonya kũtũma SMS kana ujumbe mfupi kwa ĩla namba nĩnenganie ya 0712 17 17 17. Kana ũkamĩkũna visa, noitũma kwa WhatsApp, ũandĩkĩte kĩla kĩtevo, na tũirekebisha, na tũiũtũmĩa ĩngĩ o kwa namba ĩsu yaku. Yeah. Asante sana. Tũnena ũminũkĩlĩlya, isimũ nĩona kidogo ta si down. Ndĩsĩ kana wĩ na ũndũ wa kũminũkĩlĩlya waziri. Asante, Boni. Nooka studio ũmũnthĩ nũndũ wa kũthuthya ene nthĩ ma Makueni. Nĩkwĩtha silikalĩ mũnene wosanasya koti kũtũmĩa kwa KRA, na KRA ya county no kwĩsĩla mũvea wa kĩnandũ. Kana matũkwate kw'oko ĩvindanĩ yĩĩ ya kũkolany'a koti. Nũndũ koti, kũĩva koti nĩw'o kũtũnenga vinya wa kwĩka maũndũ ala twĩkĩa mbajetinĩ ya mwaka ũũ ũkĩte. Boni, mwei ũũ ũkĩte wa matukũ 20 na kĩndũ, nĩtwĩtha twĩthi public participation, na tũkũnengane schedule. Na twĩasya mĩradi ĩla yonthe ya andũ ma kaunti ya Makueni meũnengane ĩtonya o kwĩkwa nesa ĩvinda ĩla tũkwatie koti wĩanĩĩte. Nĩtwĩona silikalĩ yĩona mathĩna ma kũkolany'a koti wayo, lakini twĩasya nĩtũtonya kũsupplement budget yitũ nesa. Etha nĩtũũnenga kũtũnga mũkono ũkolany'a wa koti na ũĩvi. Na nĩkyo kĩtumi twenda wĩthe wĩ laisi kana mwene nthĩ ndeuma mũsyĩ akaĩve, akamanthe permit. Mwene nthĩ ndeuma vala ũĩ akaĩve, akove foreni ose invoice. Mwene nthĩ wa Makueni ndeuma vala ũĩ aende akaovie foreni kwa bank. Twĩsyĩkĩtha sitha syĩ laisi nĩ kenda tũtonya kũvikĩa kwosany'a koti. Kwoou nĩtũnga mũvea nũndũ wa mwanya ũyũ. Na nĩnũlilwe Boni nĩũnengane ngethi sya His Excellency Mutula Kilonzo Junior. Ĩĩ. Nĩesĩ nĩtũkũka mĩtambonĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, na ene nthĩ ma Makueni. Ĩĩ. Mwĩthe mũkwatie ngethi sya heri njema kwa His Excellency Mutula Kilonzo Junior. Aimwĩkwatĩsya mũthenya mũseo, ĩĩ, na aiwishi aka onthe ma Makueni a happy International Women's Day. Ĩĩ. Nĩkwĩtha nũvaluĩte mũno ũtongoesya na ũthũkũmi wa aka kĩtengonĩ kĩla kyonthe kĩla kĩvo ĩvindanĩ yĩĩ kauntinĩ ya Makueni. Ĩĩ. Na nĩ asante. Asante sana, waziri, na ĩndĩ tũimwĩkwatĩsya we na His Excellency na serikali yonthe ya kaunti ya Makueni ũthũkũmi mũseo kwa ene nthĩ ma Makueni nĩ kenda wĩthĩe namo mena laisi wa kũĩva ũkoti. Nĩkwĩtha nĩmaelewa kana kũĩva koti nĩkw'o kwaka Makueni. Ũyũ nĩ mwĩthukĩĩsya na mũtandĩthya wa kaunti ya Makueni, nĩweew'a kana ve na nzĩa syĩ laisi yu sya kũĩkĩĩthya kana nĩwaĩva koti kwa kaunti yaku, nĩwatetheesya mĩradi ya maendeeo na maũthũkũmi angĩ ma kaunti kũka kĩsionĩ kwaku. Asante kũkwatĩana naitũ vaa studio. Twĩ na Waziri Damaris Kabui nĩ wa maũndũ ma kĩnandũ nthĩnĩ wa serikali ya kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Boni, nĩ saa 3 syatiala ndatĩka 19. Ĩsaa ya kana kĩlungu nĩ Masanja na Athiani. Tũsyokethetye tũminũkĩlĩlye.